Hola compas, ¿cómo están? ¿Algún experto que sepa de motosierras que me diga qué está pasando con mi moto? Por más que le arrancaba y sí prendía, pero no cortaba. Como que algo le fallaba y todo eso. Comenten que han tenido una experiencia algo así. Gracias. Y puro Oaxaca. Que contigo se quiera casar.